Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल हम जिस इस्लामी महीने से गुजर रहे हैं इस महीने का नाम मुहर्रमुल हराम है। ये माह इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है। आमतौर पर Bugünkü gündörde biz ötüp yatkan İslam ayı Muharramul Haram deb ataladi. होता है हम एक दूसरे को मुबारक Bu ay İslam kalenderinin birincisi. गुज़श्ता जुमा जो था Jalpsinan jildin birinchi ayı kelgende मुहर्रम जुमे को शुरू हुआ है yangi yil boshlanganda तो जुमे पे biz आने लगा biri मैं biribizde qutuqlaymiz. तो बाहर एक साहब खड़े थे उन्होंने मुबारकबाद दी लेकिन मुबारकबाद किस चीज़ की क्योंकि उसी दिन Ayrim joylarda Muharram ayı Juma kuni je beyshanba kuni boshlangan. शियों के ऊपर हमले किए गए Qisqasi o'tgan Juma kuni men Jumaga kelib yotganda Koroda turgan bir odam meni qutuqladi. Biroq emnega qutuqladi? Emne deganda o'shal kuni Iroqda jardurlar bo'ldi. Shehidlarga chavullar jasaldi. Jana 20 chaqti odam shehid qilindi. तो मुसलमान Jalpsinan biz jangi yil boshlanganda bir-birini qutuqlaymiz. इस महीने के आने पर Biroq qamariy yil bo'yicha कर देती है ushul ay boshlanganda ये क्यों musulmon ummatini kuygan tabiati toza musulmonlar गलत होती है ushul aydan kelish सब meni जानते हैं ये इसलिए qabatil bo'lganini कि इन दिनों में jana ko'p tonganini bildira boshlashadi. हुकूमतों के ऐलानों के Emnega ushunday yuqorida men aytganday jardurlar bo'ladi, qondan to'giladi. Emnega ushunday bo'lganini bar bilishadi. Ushul kunlarda beyliklardan jariyalarini qarabasdan शिया सुन्नी फसाद शुरू हो जाते हैं har qaysi agimdardan ulamolarning birgalikdagi bayondamalarini jariyalarini qarabasdan दूसरे फिरकों की तरफ से या शरारती उनसर की तरफ से Shia sunni chagimchiligi boshlanib qoladi. Je qaysi bir yerda और दहशतगर्द qaysi bir azakutu jindarini je Shia mechitini boshqa agimdar tarafidan je chagimchil kuchlar tarafidan chavul jasaladi. मजमे पर हमला करके Hozir bo'lsa दर्जनों मासूमों की जान o'zining jeki qiziqchiligin o'ylaganda je terroristlar boshqalardan qo'lunda o'ynab shiyalardan jindarini je cho'g'lishlarini chavul jasab मजहबी 20 chaqti begunolardan jonin olishadi. सियासी विकासत होते हैं Ulardan orasida हुकूमतों को नाकाम करना चाहते हैं diniy qiziqchiliklari je diniy fikr kelishmasliklari yo'q. 10 मुहर्रम को Teskarisincha siyosiy qiziqchiliklari barlarda bor. जो मगरबी Ular beyliklarda egiliksizlarga uchratuvni ko'zdashgan bo'lishadi. आज है शायद पाकिस्तान में और कुछ मुल्कों में भी Jalpsinan 10-Muharram kuni eng qo'rqinchli kun bo'ladi. Batish o'lkalarida al kuni erting bo'ladi. बल्कि इस दफा तो Bu yerda anday qo'rqinch yo'q. मुख्तलिफ वक़्त पर ये हम Biroq chiqish o'lkalarida al kun bugun Pokistondagi ayrim boshqa o'lkalarda da bo'lishi mumkin. Bu kuni keyda zulmduklar chegine yetib qoladi. कोयटा सवार Atugul, Buljolu, Shiyalardan ayrim cho'g'lishlarini ushul chavullar boshlanib qoldi. Yuqorida men aytganday birinchi kuni veli Iroqda Shiyalarga chavul jasaldi. Pokistonda Rawalpindi, Karachi, Koyta, Savad shaharlarining da ushul chavullar jasaldi. Kecha kuni jardurlar bo'lib, bir to'p तो वो इस तरह jandar navet bo'lganligi jonunda gazetda yozilgan edi. Atugul Rawalpindi shaharida kun murunda chavullar jasaldi.
Keço'da jasaldı. Keço'da Şialarga jasalgan uşul çavuldardan ayına 23 adam kurban boldu. Şialarda uçu tapkandan öçün alışar. Emi Müslüman ümmet ayavay tankalarlık ayan estu avalda. Mana uşulele dini karama karşılıklar je kandaygına dini karama karşılıklar bol bolsun. Müslümanlar je Müslüman birliklerde da biri birini jaraka saluda. ऐसे हैं जिन मुल्क के अंदर ही अकलियती Je bol boso तो अक्सरियती फिरका uşunday ülkelerde yok emas. जो गोला बारूद के इस्तेमाल Alardan özünde san az agim birlik yürgüzüp jatkanda sanı köp agim kattu reaksiyonu bildirip jatar. Al ayagına oktor jana zambiriklerden koldanusuna barıp takalar. इसी बुनियाद पर San az agim uçup tapkanda sanı köp agim gaçavul jasa koyar. के नाम पर हुकूमत भी Uşunun ele negizinde terörizme karşı kuruşunun atinan बमबारी हो रही है je ülkego kıyanatçılık kurucularda talkalonun atinan birliktirde bey günolordu öldürüldü. मौत के मुंह में उतार दिया जाता है Oylap düşünbostan bombalanıp jatar. Atışmalar boluda. Üyler jeksen kılnuda. Özünün ele ülkesinde ming degen erkek ayaldar kırılıp jatar. Siriyada अपनी मनमानी करने akırki kündörde dal oşunday bolup jatar. फलस्तीनियों पर इसराइल का हमला Mana uşundan ulam İslam'a karşı küçtörgü इतना होने की वजह से halaganın kılının küçülüğü berildi. İsrail'den कोई इस्लामी मुल्क Palestinaga jasagan çavul Müslümanlardan oşul karma karşılığı jana birimdik joktuğunun ayınan gana bolup jatar. तमाम अखलाकी कदरों को पामाल न किया जा रहा Dini je sayasi karama karşılıktan ayınan या जहां bardik ahlaklık kadırlar jeksen kılınbay jatkan birbirine karşı zulümdük jana mitamdık kılınbay jatkan bir da Müslüman ülke yok. किसी न किसी सूरत में जुल्म होता हुआ एक दूसरे की तरफ से तो हमें नजर आ ही रहा है Neticede kaysi bir türde birbiri tarafından zulümdük bolup jatkanında körüdögüz. अपने दायरे इस्लामी ममालिक पर Sirtki तंग करते İslami चले küçtörde bunun जाए। काश neticesinde मुसलमानों को अकल आ जाए İslam ülkelerin öz अपने kurçosuna असलाफ alıp से jatışar. कुछ सबक सीखें तारीख हमें इनके मुतालिक क्या कहती है Müslümanlar aklını işletip biri gibi alışsa, ata babalarından sabak alışsa kana. रोम की हुकूमत ने Alar jönünde tarih biski emnilerde aytıp berir. Kaçan İslam'a karşılaş bolgun ulu bir güç, Rim biligi. Hazret Ali raziyallahu ta'ala anhu, हमला jana Hazret Muaviye raziyallahu ta'ala anhu'nun तो हज़रत मुआविया के kelişpestiginin ayınan İslam'a çavul jasamakçı bolgundu. बादशाह को पैगाम था Hazret Muaviye raziyallahu ta'ala कि anhu हमारे आपस के bundan इख्तिलाफात haberdar से bolgundu. फायदा उठाकर Al मुसलमानों को हमला करने की Padşah'a कोशिश न करना munday dev अगर eskertu हमला jasadı. किया तो मैं Bizden ortogustagi kelişpestiklerden faydalanıp Müslümanlarga çavul jasogo hareketlenbegin. Eğer çavul jasasan anda Hazret Ali raziyallahu ta'ala anhu tarafından saga karşı soğuşa turgan en birinci और आज ये लोग joker men bolun. के साथ मिलकर Kıskası हुकूमतों के खिलाफ biz tanıdık bolu turgan sahabalardan reaksiyası mana uşunday boldu. मुसलमान Bular bolso karşılaştı Armenin til tavşiv alıp एक बात İslam hükümetlerine karşı kutun tüzüşür. Anan Müslüman dep da atala berişet. का जो शर्त लाने वाला है इत्तेफाक होता है Tura bir nersege uşul ulamalar je alim süreyler je çagımçılık kuluçu tayfa bir fikirde. या अहमदियों को Alar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Mesih tarafından tüzülgün cemaatka Ahmediye Müslüman cemaatine karşı kutumu uyuşturuşat je Çin Europe'dan işenip
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये जरा भी खौफ नहीं ga iman keltiruvchi ahmadi musulmonlarga kuch qo'llanib ये दावा करते हैं islom alqaginan chiqarishadi. जिसके लिए Bular takir qo'rqib qolishdi. आबरू कुर्बान करने का दावा करते हैं Alar biz ushul payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kelmesin o'qiymiz. Je o'quga bildiruv jasashadi. O'shanda ele al sallallohu alayhi vasallamga jon bisminen abir veste qurban qiluvga tayyor ves deb aytishadi. रसूली हुक्म है Alar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan tumanku so'zini da ko'ngil burulari kerak. Alar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam emne deganini takir ko'ngil burishmaydi. Bu chechkindu bir buyruq. काश के ये लोग समझ Al tek bir sahabaga gina tanıdık emes bolçu. Adamlar Çin dilden kelime keltirishpeyt. Je üstürtün ele jana qaysi bir koptonunun ayınan gana keltirishe deb adamlardan jürögün jarıp kördüň beli. गुनाह करने के Alar munu tushunib alışsa kana ulama deb ataluvchilar öz dorunun adynan ele ilim deb sanaluvchi qavektan tishka chigib kelishse kana jalb qilay qalqte joldan azgurunun orduna alarga adele tuluk jana chindikte aytuga hareket jasashsa jana al jariullah hazrat mirza gulam ahmad alayhisalaminin baylanishi bardik sektachiliklarga chekit qo'yib zulmduk bilen mitamdikte tashtashsa kana oshunda ele diniy sog'ushlar degan o'yga chekit qo'yib islomdan ko'rkum talimin uchurluk imom hazrat mirza gulam ahmad alayhissalom ko'rsatib bergan iqmada jayiltib dushmandan kuchun jo'q qilib payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallamdan tu astina alib keluvchilardan bo'lib qolishsa kana आपके सामने पेश करूंगा men jugoruda muharram ayinin atinan so'z boshlagan edim. Hozir men uchurluk masih jana mahdiden kitoblarinin ayrim üzüntülerin sizlarga sunish qilaman. वो भी Antkene milyon dogun sandagi ahmadi musulmonlarda bilib olishsan. Jamoat viska jangga kirgan ahmadi musulmonlarda ugub olishsan. O'shanda ele o'spirim yoshimda bo'lib Hazrat Imom Mahdi alayhissalom किस तरह ululardan suyurmatin qanday o'rnatganun sahobalardan darajasin qanday taniganin Shia sunni ayirmasin qanday joygonun jana Allah Taalaning buyruguna layık yer yüzündeki bardik musulmonlarni bir qo'lga cho'g'iltib birikkan ummat qiluv iqmalarin uyratganun bilbegenderda ugub olishsan. उनको भी पता चले कि इस जमाने में Dagi kede Ahmadi emas musulmonlarda xutbalar besde ushad. बनने के लिए So'zlar ustu tingdashad. Alarda ushul dordo कुछ गौर ruhama u baynahum degenden chinnigi ko'rinishi bo'luvchun nukura talim qaysi ekanini bilib olishsan. Qachongachayin musulmonlardan alsizliginan ilab o'tirib tek sirtinan ele aksiyalarga chiqib je terroristik ishlarda jasab o'zbekiston islomga xizmat qilib millatdan jana aqsin aqtovchi deb o'ylab yuraveramiz. बेनतीजा और जालमाना Qachongachayin jemesiz jana mitam ishter viste jasay berib dushmanga islomga chavul jaso uchurlarin चाहे मुसलमान berib turamiz deb o'y jugurtishsin. अपने मुल्कों में Qisqasi एक दूसरे को musulmon o'lkalardagi tinchsizlik jana bosh alamandik bir-birini zulmduk qilgandikdan bo'ladi. इसका हल Je islomga qarshi bo'lgan kuchlar tarafidan musulmonlarga qilingan zulmdukdan bo'ladi. Anin chechilishi tinchlikni o'rnatuv jana musulmonlardan aybatulugun qalbina keltiruv kuchu tekana Allah Taala tarafidan kelgan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga chinnigi oshiq bo'lib al sallallohu alayhi vasallamdan ta'limin dunyoga joyiltu missiyasina dayindalgan elchi Hazrat Mirza Gulam Ahmad alayhissalomdan qo'linda jugoruda men aytganday sahobalardan martabasini jarik chacha turgan Ali alayhissalomdan ayrim üzüntülerin o'rtongorga salom. अगर अपनी इकाई मनवानी है Eğer hozirgi vaqtda musulmonlar
öz dorunun birimdigin tan aldırunu kalaysa, öz martabasın kalbina keltirunu kalaysa, İslam'da düşmanlardan çavuldarından saktonu kalaysa, dünyada İslam'ın kalanı jetkirip Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den tu astina alb kilunu kalaysa, anda sunni şiit digen ayrmanı joyu şart bolur. Bozara jana agımdardan ortasındagi bölünülördü joyu lazım bolur. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alip kelgen tüpku İslam talimini amal kılu şart bolur. Al İslam'da hiç bir sektaçilik jok bolçu. Anda har bir sahaba kurmanlık boyunca ülgü bolçu. Jakşılık jana takva boyunca ülgü bolçu. Har biri jarıktik jana baget beruçu jildiz bolçu. Birok ayrımdarının darajası Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den nazarında biyegrek bolçu. Hazret Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu Allah ta'ala jana Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tartulagan bir daraja başka hiç kimge berile albaytele. Kudu şunday Hazret Umar radhiyallahu ta'ala anhu'nun darajası bar. Hazret Osman radhiyallahu ta'ala anhu jana Hazret Ali radhiyallahu ta'ala anhu'nun darajası bar. Hazret İmam Hüseyin radhiyallahu ta'ala anhu jana Hazret İmam Hasan radhiyallahu ta'ala anhu'nun darajası bar. Uşunda iretmenen kete berer. Oşunduktan sahabalardan darajasın alardan orduna jaraşa körü kerek. Eğer uşunda kılsangar anda har turdu fitna çagınçılıkları ötürülür. Uşul bardik ayrmalarda joyu uchun gana kingelerden arasından Hazret İmam Mahdi aleyhisselam keldi. Aleyhisselam har bir sahaba jana Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jakin har bir tuğanının darajasın bizke körsetip berip alarga çok sürmet körsettu. Aleyhisselam Sirul Khilafa Khalifat Sirlar atu kitabindagi bir jayında munday aytar. Bu Arapça sözdür. Hanen Kırgızca koturması munday. Maga tuman kudoy ilim berildi. Abu Bakr bardik sahabalardan arasında en büyük şan şokot jana en gulu darajaga e bolçu. Jana şek gümonsuz birinci halifa bolçu. Oşundo yelle alturalu Khalifat jonundogu ayatlar tüşkün. Anan Sirul Khilafa atu kitapten elle dage bir üzüntüsü var. Anan Kırgızca koturması munday. Allah Taala ne güve kılıp aytam. Al kişi İslam üçün ikinci adam jana hayrul anam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den en galgaçke küzgüsü bolçu. Al peygamber bolboso da birok anda peygamberlar jana elçilerdegi jondamduluktor bar bolçu. Anan Sirul Khilafa'nın özünde öyle aleyhisselam munday aytar. Allah Teala Hazret Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu sahabalardan arasında en batır, en takva, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den en suyuktusu, cengişke jetken asker başçısı, Seyyidul Kainat'ın alamdardan jetekçisi, Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den suyusuna çoğup ketken başından ele al sallallahu aleyhi ve sellem'ga kam kor jana işlerinde al sallallahu aleyhi ve sellem'ga yardımcı ekinin bilçu. Oşol üçün Allah Taala öz peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'ga or kündordo al arkalı sorutu berdi jana ane Siddiq digen at üçün tandadı. Al kişi alamden peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den jakin boldu. Allah Taalaga saniyasnen digen Çepken tartuladı jana özünün özgöçe pendeler sabına kirdi. Dage malfuzat dage bir jerde aleyhisselam munday aytat. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den mezgilinde sodagirlerden ulu padişahı bolgun birinci halifa musulmançılıkta kabul kılıp tengdeşi yok yardım berdi. Aga uşunday daraja berildi. Siddiq deb ataldı. Oşundu elle birinci joldoşçuna birinci halifa boldu. Tumen kudoy jazılgan. Kaçanal kişi soda işlerinin kayıtkanda Mekke'ye jetelekte joldo bara jatkan bir kişi aneminin jol guşup kaldı. Andan Ebne janglik bar deb suradı. Al jawab berdi. Janglik dele jok. Birok sizden dostunuz Peygambermin deb ayta başladı. Abu Bakr radhiyallahu anh oşollele jerde turup munday aytdı. Eger al uşunday bildirүүnü jasagan bolso anda al çinçil. Dagi aleyhisselam munday aytar. Hazret Abu Bakr radhiyallahu anh özünün bütün mal mülkün jana bayligin Allah Taala jolunda berip saldı. Jana özü
Jurkan orunu aldı. Birok anen orduna Allah Teala'ga emne verdi. Ane bütün Arapka padişah kılıp koydu. Anen ele kolunan İslam'da kayradan candandırdı. Murtad bolup ketken Arap'ta kayradan bağındırıp korsuttu. Jana hiç kimden ilesisinde da bol bogon belekterminen ane siladı. Anan Hazreti Umar radıyallahu ta'ala anhu jonunda aleyhisselam munday aytat. Hazreti Umar radıyallahu ta'ala anhu'nun daraja sahabalardan arasında kançalık bir ekekinin bilesin geribi. Atugul kebir uçurlardanın oy fikrine layık Kur'an-ı Kerim'da düşüp kalçu. Al kişi turalu şeytan Umar'dan kölükosünün da kaça digen hadis keziget. İkinci hadis tümen kudoy. Eğer menden kiin biro peygamber bolo turgan bolso Umar bolmok. Üçüncü hadis tümen kudoy. Murun ümmet orada muhaddisler bol turgan ele. Eğer usul ümmet biro muhaddis bolso al Umar radıyallahu anhu. Dagi Hazreti Umar radıyallahu anhu jonunda Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın da aytat. Umar radıyallahu anhu kada vahiy ayan kelçüele. Al kişi özün büyük derecedagi adam dep oylogon emes. Büyük derecedagi adam digen manidagi vahiy ayan bolçu. Uşuga karavastan özün kıyın adam de bilgen emes. Jana asmandan kudayı jerde ornotkan çinnigi imam dikka şerik boluşun kalagan emes. Tagira aytkanda vahiy ayan algan soň Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga tartılangan darajaga şerik bolunu kalavadı. Tezkerisince özün tümön bir hizmetker jana kul de bildi. Oşul üçün Allah Taala'nın berişindigi yani çinnigi imam dikka orun basır kılıp koydu. Takta aytkanda Halifa digen çepkende kiygizdi. Anan Hüccetullah atu kitabinde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın da aytat. Arapça teksten Kırgızca koturması tümen kudoy. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den canında iki uçunda adam kömülgön. Alar takva bolçu, taza bolçu, Allah'ın jakin bolçu, iyek bolçu. Allah Taala alarda tirulugun da jana kaytişinan kiyen özünün peygamberine yoldaş kıldı. Tagin aytkanda köz jumgan soňda çoğu jakin rak koyulgan. Demek çinnigi yoldaşlık ahirine çeyin bargan usul yoldaşlık kana. Anen tengen dünyada tappaysınlar. Oşunduktan alarga kut bolsun. Allah Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in çoğu yaşaştı. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den şarında jana al sallallahu aleyhi ve sellem'den orduna halifa bolup dayin dalıştı. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den mazarına canaşa kömülüştü. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den mazar digen beşke jakin datılıştı. Jana kıyamet günü al sallallahu aleyhi ve sellem'in çoğu turgullar. Anan Sirul Khilafanın elle dage bir üzüntüsü var. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aytkan sözdörünün koturması tümen kudoy. Menen Rabbim maga tümen kulordu açıkladı. Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh, Hazreti Umar Faruk radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh takva jana imandu boluşçu. Oşundu elle Allah Taala tanda balgan jana öz merim duyluklarını özgöçölüp algan insanlardan boluşçu. Allah Taala'nın atına antiçim. Al Abu Bakr, Umar, jana Osman, Zunnurayn de İslam'dan darvazalar jana Kuday askerlerinin asker başçılar kılıp koydu. Anan Hazreti Ali radıyallahu anh turalu Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın da aytat. Al radıyallahu anh öto takva jana taza aru insan bolçu. Oşundu ele en merem du Allah'ın en süyük dusu. Ulu übülösünün ökülü jana zamandan jetekçilerinin bolgon insanlardan bolçu. Jenguçu Allah'ın arstan jana merem du Kuday'dan jiget bolçu. Ayavay jo mart jana iç taza bolçu. Soğuş meydanında anin mangdayında çoğun askerler tobu tutsa da bir karışça ordunan çegin bey turgan özgöçü batır bolçu. Al kişi or jaşonu başından geçirdi jana takvanın en gulu martabasına jetti. Al mal mulk jana baylikte bölüştürücü. Kay kapaçılıkte ketruçu. Jetimlerge, miskinlerge, koşunalarga kongul buruçu algaçke adımlardan bolçu. Ar kanday soğuşlarda al kişi batırlarda işlerde körsettu.
Bul birinci digende gana bildirmeyit. Ulu darajaga eken digin bildiret. यानी कि Har kanday soğuşlarda al kişi batırlarda işlerde kürsütçü. Al kişi kılıç yana nayzalar soğuşunda tankalarlık işlerden küzgüsü bolçu. Anemine bir dekte al kişi tatlı söz mör. Yana kızıl tildu çeçin bolçu. Tagin aytkanda anin hayırlularında jal adamdarda kezikpegen tengdeş yok darajadagi kızıl tildu çeçindik baykalçu. Jana anen sözleri jürüktorunun tüvüne çayın jeti barçu ele. Al kişi öz sözler minen jürüktorun datin kettirçu jana ane dalilden nur minen nurdandır ele. Al kişi har turdu stil derde bilçu. Kayse bir maslede artıkçılıkka bolgun har bir insan al kişi jakka jengilgen adım seyaktu keçirem suragan boydun kelçu. Al kişi har bir kasiyet jana kızıl tildu çeçindikten hikmalarında kemel bolçu. Anen jetkiling dulugun jetke kakın biro timele abirsizlik joluna jol alganday. Al kişi arga siz birolorgo boruker boluga çakırçu. Har bir kanatan uçu tim koyboy kayır suroçulorde tamaktandırıga buyurçu. Tagra kayıtkanda sorabay turgan kanatan ularga da gongul burçu. Tim koyboy turgan suroçu biroga da gongul burçu. Alkışı Allah Ta'ala'nın jaken pendelerinin bolçu. Kudu oşundoy alkışı Kur'an-ı Kerim çoğunun süt içuçulordun algaçkılarından bolçu. Alkışı Kur'an-ı Kerim'deki terenk fikirlerden marifat boyunca acayip ilim bilimge bolçu. Kur'an-ı Kerim ilim bilimden ruhani sütü serteline. Ani alkışı ayavay jakşı bilçu. Anan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye koçu bargan uçurdage bir okyani bayan kılıp jate. Hazret Ali raziyallahu ta'ala anhu turalu Hazret İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat. Oşundo siyu jana iman den uyutkusunan jaralgan anin jaken ber tugan janen kurman kuluçuluk kılıp tümün kudoy maksatta Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den söşögündo jaşnep jata berdi. Karşılaştarden ang doğuçuları Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den çigip ketusun ilikte besen jana menele Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem de öldürü için uşulele yerden ketpey tursun. Allah aleyhisselam Farsice munday aytar. Kas bahar kasi sar nadhat jana fişanat işk ast ke inkar basid kunanan. Manise kimdir biro için başın kestirveyt janın kurman kılvayt al eme siyu uşul işte çok kuvanç minin kıldırat. Anan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam Hazreti Ali raziyallahu ta'ala anhu jana Hazreti Hüseyin minen özünün okşuştuğun bayan kılıp jate munday aytar. Ali jana Hüseyin minen bir acayip okşuştuğun bar jana uşul sir jigişmenin batışını Rabbisinin başka hiç kim bilbeyt. Albette men Ali jana anen ikke ulun suyum jana al ikkosunu kastık kuluçu birogo kastık kılam. Anan aleyhisselam Hazreti Hasan raziyallahu anh jana Hazreti Hüseyin raziyallahu anh ikkosunun ten özünü tanıdık kısmetleri bar ekinin işleri bar ekinin jana özünü tanıdık darajası bar ekinin aytar. Alar turalu munday aytar. Menin nazramda Hazreti Hasan halifattan ketip abdan jakşı iş kıldı. Agaçayında ming degen adamlar kırılgan bolçu. Al kişi dage kan tögülünü jaktırvadı. Oşul üçün Muaviye'den mayana aldı. Hazreti Hasan'ın oşul işi Şiitlerge karşı dalil bolgunduktan Alar İmam Hasan'ga toluk razı boluşkan emas. Eğer Şiitler Hazreti Ali raziyallahu ta'ala anhu'nun baldar tural oşundahi makto sözdordu siloşso anda eminenge Hazreti İmam Hüseyin raziyallahu ta'ala anhu jonundo göbürtüp jabırtıp süylögündoy Hazreti Hasan jonundo oşundahi göbürtüp jabırtıp süylöşkoydu. Mana uşul sebepten ulam Şiitler aga razı boluşpaganin aytdı. Dagi aytat bes ikkosunu teng maktual ku aytabız.
Biz ikkosunu teng bağ beremiz. Ayta ketçuday tüpkusoz. Har bir adam özgöçü jondumdorgo e bolot. Hazreti İmam Hasan musulmandarda jarandik soğuş küçök kan tögülünü jaktırvadı. Al kişi tinçlikte közdögün. Alemi Hazreti İmam Hüseyin fasık günokor adamden koluna bayat berusun jaktırvadı. Emne degende oşunday kulu menen din buzlar. İkkönün niyeti ak bolçu innamal amalu bin niyati. Yazid'den kolunanda İslam'den önükönün çetke kage bolvay. Bul Allah Ta'lanın berişendegi. Al kalasa fasık buzkunun kolunanda ösüp önügü cüz beru mümkün. Yazid'den ulu takvadan bolçu. Tagirak aytkanda takva insan eli. Dage bir yerde Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın da aytat. Bu nerseni daima eske tutkula. Peygamberler jana Allah Ta'lanın başka çinçil pendeler dünyaya bir ülgü bolup gelişer. Al ülgü boyunca jürügo hareketlenbegen teskerisinci alarga sajda kulu jana alarda muhtajlıktardı kandırıcı de bilugo dayar bolup kalgın biro takta aytkanda alardan ülgüsün tuğravay teskerisinci alardan darajasın uşunçalık köbürtüp jabırtıp alarga sajda kıla başlasa jana muhtajlıktarın kandırıcı dey başlasa hiç kaçan Allah Ta'lanın aldığında kadırlanbay teskerisinci ölgönden kiyin al kişi atılgan imam andan kaç kanena güve bolup kalar. Kudu şunday Hazreti Ali radıyallahu anhu je Hazreti İmam Hüseyin'in darajasın apırtıp turgandar kudu alarga sinişkanınday. Lar İmam Hüseyin'de erçigen derden emes jana buga İmam Hüseyin razı bolu albayt. Peygamberler daima adamlar alarda erçugo ülgü bolup kelişer. Çindiginde erçudan başka hiç nerse yok. Tagirak aytkanda mına uşul adamlardan ayrıca peygamberlerden yolunda jürü kerek. Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Ahmedi musulmanlarga nasat kılıp munday aytat. Kayse bir Ahmedi Hazreti İmam Hüseyin yönündo kandaydır bir söz söylegan eli. Ane bilip Aleyhisselam kattu kapalandı. Jana Ahmedi musulmanlarga munday aytdı. Aykın bolsun kayse bir adam joldogon kat arkalı tümönkülördü maga jetti. Özdorun menen cemaatıma tandik kuluçu ayram kim akıldar Hazreti İmam Hüseyin turalu Huday saktasan Hüseyin uçurlu halifaga takta aytkanda Yazid'ge bayat berbegen dikten çıkkınçe bolçu jana Yazid çindiktin üstünde bolçu degen sözdördu aytça lanatullahi lal kazibin menen cemaatımdagi kandaydır bir çinçil adamdan ozunan uşunday ihlas sözdör çıkkanına men işenbeyim. Biro koşulleli uçurtat mümküdoy oyda köngülümde payda bolur. Köpçülük şiitler özdörünün sögünülörü jana uroyluklarına meni da koşup alvadı bele. Tagirak aytkanda meni da tildeşer. Oşul üçün kaysi bir akıl tümön madaniyetsiz biro ahmak sözdör menen yok kaytırganı boluşu mümkün. Kudu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga hakaret keltirgen bir Hristiyandan uroyluguna job katar kem akıl bir musulmandan Hazreti İsa aleyhisselam turalu ayram kattu sözdördü silep koygandoy. Kıskası men tümön kul jari arkalı cemaatinde kulaktandıram. Biz tümön kuda işeneviz. Yazid tabiatı iflas dünyaluk kurt jana zalim bolçu bironu momun deb ato uchun kerek tu aniktama aga shaykesh kelbeyteli momun bolu kandaydir bir jengel jumush emas muna oshunday lor jonundo Allah Taala munday aytat qalatil arabu amanna kul lam tu'minu walakin qulu aslamna jiroktorno iman jazlib o'z Rabbi sen jana anin razıçiligin ar bir nerseden joru koyucular takvanın içke joldorun Allah Taala üçün tanda balgandar hanin suyusunu şogup ketkendir gutse aktu Allah Taala'dan tosa turgan ar bir nerseden meli al ahlaktik aval bolsun je buzku amaldar bolsun je kaydigirlik jana jalkoluk bolsun büt barinan özdorun alistata turgandar momundar bolup birok mitam Yazid'ge uşul kasiyetler kaydan nasip etken dünya suyusu ani sokur kılıp koygan ele birok Hüseyin radıyallahu anhu taza jana iyik bolçu oşundu elle şey gümönsüz Allah Taala öz kolu menen tazalap öz suyusunu
sol turup jibergen ilk tardan bolçu jana albette al 5 jetekçilerinin bolçu aga genedeyda kek sakto adamde bul imandan kuru kaltruga sebepçi al imamden takvası Allah Taala ke bolgu suyusu sabır dulugu turuk dulugu si nusu jana ibadat disçun ulu martabalı ülgü besal masum beykunago berilgen hidayette turoçus aga düşman bolgan jürek talkalandı deyiver. Jana iş yüzünde aga bolgun suyusun bildirgen jürek iyilikке jetti deyiver. Oşonda ele anen iman, ahlakta, hayratuluk, takva, turktuluk, Allah'a bolgun suyusunun bardik izlerin çagıldırı jolu minen toluk erçu minen özünü toptok alar. Kudu taza bir küzgüdo bir sulu insanın süretündoy. Uşul adamlar dünya közlerinin kümüskö bolşar. Alardan özünün bolgan biroğunun başka hiç kim alardı bilbeyt. Uşul dünyanın közü alardı tane albayt sebep alar dünyanın ayağı al duruşar. Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit ketkeninin sebebi da uşul. Emne digende dünyanı tanımadı. Dünya kaysa bir yek jana ulunu anen tirulugundo silade. Demek Hüseyin'in radıyallahu anh'ın silaş mümkün bele. Sözdün kıskası Hüseyin'ga akarat keltiru abdan çoğun kastık jana iman joktukka kiret. Oşunda ele Hüseyin je iyek imamdardın arasındaki kaysa bir uluga akarat keltiruçu je alturalu kandaydır bir kimsin tuçu sözlü diline algan kişi öz imanın tekke getirir. Sebep Allah Taala özünün ilk tarina jana süykülörünü düşman bolgun kişiге özü düşman bolup keter. Maga oroy söz aytkan je meni tildegen biroga job katar kayse bir ulu jana Allah Taala'nın süyüktuğusu jonunda ihlas sözü tilgi alu katu günah bolup. Mana oşunday uçuda keçru jana nadan düşman üçün dua soro jakşirak. Sebep eger bular kim tarafından ekendiginde bilişkende takir oroyluk kılmak emas. Dağ aleyhisselam'ın da aytar. Allah Taala'nın süykülörü jana jakindar üçün ruhani al tukum digen lakab abdan layık gelir. Salavat okumanda Ali Muhammed deb okuyusko ruhani al digen söz Allah Taala'nın süykülörü jana jakindarına tanıdık ekinin aytti. Al sallallahu aleyhi ve sellem özünün ruhani al je yu bilösü tagira aytkanda Hazreti İmam Hasan radıyallahu anh jana Hüseyin radıyallahu anh jönündo söz kuluda jana al ruhani tukum özünün ruhani tay atasından eçber tonoçunun kolu tono albay turgan ruhani muraste alşad jana alar hiç kim zulümdük minen tarta albay turgan baktarga murasker kılnışad. Ayrı Müslüman agimdarda alardan ruhu ölüp kalganda jana ruhani jaktan al tukum bolu digen uluşalarga berilbegende uşul tümön oy payda bolgan. Ruhani mal mülkü murasker bol bogun duktan alardan akıldarı mokok bolup kaldı jana alardan jüroktoru kir jana sokur bolup kaldı. Hazreti İmam Hüseyin jana İmam Hasan radıyallahu anhuma Allah Taala'nın jaken jetkiling duluk ese abir duluk ese tazaligi jana hidayet imamdar ekendigine kayse iman dul tümön sanı yalat tagra kaytkanda hidayetten imamdar bolçu janalar albette ikko mani jaginan peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tukum bolçu oşunduktan marifat jana hakikat elerinin işine mi munday eğer Hazreti İmam Hüseyin jana İmam Hasan radıyallahu anhuma Khandik jaktan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem al tukum bolboso da alar asmanda ruhani tuganchilik jaktan al tukum deb atalgan digi üçün albette Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhani mal mülkünü muraskir bolotele vaqtlu denenin tuganchiligi bar bolgondoy ele ruhtun kandaydir bir tuganchiligi bolbay bu jok sahih hadisten da Kur'an-ı Kerim'de da tuganchilik alaka baylanishlar bolot jana ezelteden dostluk menen düşmanlıkta bolot emi akıllı bir insan oylonso bolot üzgültüksüz jana tügülükko Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum bolu simikta narlık nersebi je takva
tazalık cana imansız hiç nerse septilbegen denelik jaktan peygamberden al tukum boluculuk bu. Bundan kimdir biro biz peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den iyi biliyorsun hakaret keltirip jatavız deb oylab olsun. Takta aytkanda aleyhisselam ruhani jaktan al tukum bolu darajası denelik jaktan al tukum je baldar bolu darajasından biyegrek turganın aytıp jatar. Munday aytar kimdir biro biz peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den iyi biliyorsun hakaret keltirip jatavız deb oylab olsun. Teskerisinçe uşu sözdörden biz közдөgөн maksat müddöbüs bul. Tek denelik jaktan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den al tukum bolu İmam Hasan Cana İmam Hüseyin radıyallahu anhumanin şan şöketini jarashpayt. Sebep ruhani alaka baylanışsız al tugandık baylanış tümün sanalar. Takta aytkanda denelik jaktan alardın peygamber sallallahu aleyhi ve sellem al tukum bolusu bul ruhani alaka baylanış. Jana ruhani jaktan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tukumuna kirgen tugandar gana Çin'de peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tigiz baylanışta peygamberlerden ilim bilimleri jana ruhani nurlar peygamberler üçün kudu baldarınday bolot alardan taza denelerinin çıkan bolot. Takta aytkanda türkü nerse bul alardan talim ilim bilimleri jana alardan taragan ruhani nur gana jana ane erçigenler üçün oşolele nerse Çin'igi nerse bolot jana oşol ilim bilimler jana nurlardan jange jaşogo jetişken oşundayeli al nurlardan jardaminda jangidan törülgön dorgana ruhani jaktan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in al tukum deb atalışar. Oşunti var bir Ahmedi, har bir Müslüman eger peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in talimini amal kıluvchilardan bolsa, al sallallahu aleyhi ve sellem'den nurundan fayda koruchulardan bolsa, al sallallahu aleyhi ve sellem'den nupura talimini amal kıluvchilardan bolsa, andal kişi Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in al tukum deb sanalar. Kıskası bu Çin'deki joljogo, andan har bir Müslüman juru kerek. Har bir ulu darajalı insandan ordun tanip agasi hurmat korsatkulo. Ane hurmat agla, özara Jaljeldar, fitna çağınçılıklar, kıyrap, öldürülörgü, çeket koygula, uşul bardi, kıyrap, öldürülör, Musulmandan, kolunan Musulmandan tögülüp jatkan kanının arkasında İslam'a karşı bolgun kuş dordunda kolu boluş mümkün. Lar Musulmandardı bölüp jarıp, akça berip, iri summani körötüp, fitna çağınçılıklardı jaratışta mümkün. Je içine kirip, mun barın özdörü da kılıp jatkan boluş mümkün. Akırkı gündörde şiitlerge jasılıp jatkan çabuldarda je meçetlerge bolup jatkan çabuldarda hükümet terörist dep aytkan uyumlardan kolu bar. Teröristler jonunda hükümet ordunda reportajlar bar. Alardan arasında Müslümanda bolbogon teskerisinçe bulup jaratucu maksatında sırttan kelgen adamlar bar bolçu degen oңду haberler Pakistan'da da bar. Allah Taala Müslüman ümmetini rahim kılsın jana intimaka kilu üçün alarga kuch bersin. Akımdı Müslümanlarga men tümün kulordu aytmakçımın. Başka Müslüman agimdar birbirinden öç alışar. Eğer biri çabul jasasa, ikincisi de cevap kaytarar. Uşu bardık agimdar özara birigip bizki zulüm kılışuda. Uşuga karavastan Hazreti İmam Aleyhisselam'a bayat bergen soň bulardan öç alunu biz oygoda keltirbeşimiz gerek. Ova biz kuluga mildetu iş bul. Har bir zulümduktan keyin biz jakşylyk jana takva boyunca ösüp önügüp murdagisi nanda köbürök Allah Taalaga baylanışıp dualar menen alektenip turuşuz lazım. Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu anh'ın beske körsötkön iş yüzünde kurmandık ülgüsü bis üçün jetekçe koldanmo dep sanalar. Uşunu elle közdöp turup özünün ırlarının birinde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh जमात इसका मुंदाई देव नसत कुलगन वो तुमको हुसैन बनाते हैं और आप यजीदी बनते हैं ये क्या ही सस्ता सौदा है दुश्मन को तीर चलाने दो कोतल मसू alar silerde Husayn kılıp öz dorun Yazidge tandı kılışar bul arzan sovda emes meyle düşmandar nayzalarda ata bersin. Kıskası Hazreti İmam Hüseyin hani Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam 5 jetekçileri ekinin aytkan. Bizke sabırduluk jana turktuluktan sabık beri bizke 5 jol dorun korsatup koydu. Mına uşul sundordo takta aytkanda Muharram ayında özgöçü har bir akıllı Müslüman sabırduluk jana turktuluk duasını soro menen birdekte düşmandan jamançiliginden saktanu üçün
Rabbe kullu şeyin hadimuka Rabbe fahfazni vansurni varhamni digen duanında köp okusan. Murunda munu aytkan elim. Saktanu üçün uşu duanı surap turuşus lazım. Allahümme inna nacaluka fi nuhurihim ve na'uzu bika min şururihim digen duanında köp okula. Salavat okuga men ötkün cuma gününde aytkan elim. Buljakka gongul burgula deb burada da aytıp kelgenmin. Allah Taala har bir ahmadi musulman de özü korgosun. Bizge karşı kutum uyuşturup jatkan düşmanga karşı bizge Allah Taala özgöçü koldo jana kömök körsetsin. Oşunda ele bizge rahim kılgan koydun. Ahmadiyet düşmanlarının har bir cemaatçiliginan har bir cemaat müçüsün jana cemaate korgosun. Alar cemaat viska karşı tüzgün je tüzüp kele jatkan har bir kutum jana cemaatçilikte Allah Taala alarden özünü kaytarsan. Bizde Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den çinnigi al tukumun koşsun. Amin. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aytkanda tuku daraja ruhani al tukum duku. Eğer denelik tugançılıkta bolsa anda bul bir belek bolur. Birok eğer denelik al tukum bolsa birok uçul denelik al tukum ruhani al tukum darajasına jet şugu hareket kılvasa anda Allah Taala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e baylan şunun neticesinde berem dep vada bergen kut berkelerden hiç kaçan fayda kuru alvayt. Demek biz her vakta öz vüstü tekşirip duruşumuz lazım. Kaçan biz salavat okusak oşunda mana uşu salavattan fayda körü üçün Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alıp kelgen talimge amal kuluga kançalik hareket jasayız. Uçurluk İmam Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselamga bayat bergen soň Kur'an-ı Kerim'den bir ligin kançalik darajada öz vüstü kabul kılavez dep öz vüstü tekşirip duruşumuz lazım. Allah Taala koldo ululardan darajası jönünde uşul sözdür. Karşılaştardın bizke körsetken zulüm jana kısımdары ayran beyliklerden bizke kılınıp jatkan uşul zulümdükler bizde murdagesinanda Allah Taalaga jakindatsın. जब भी दुरूद शरीफ पढ़ें इस बात का जायजा लेना चाहिए biz jasab jatkan kurmandıklar iç taza adımdardı. Ahmadiyetten kucağına alıp kelüçü bolsun. Jana biz Ahmadiyet Çinigi İslam'dan jengişlerin öz közüsmenen körüçülerden bololu. İsrail Palestinaliklarga kılıp jatkan mikaçiliklar jönünde men murunda söz kılganmın. Alar üçün da köp dua suragla. Allah Taala beygünah adamdardı her türlü zulümdükten saktasan. İsrail tarafından uşunday bayandamalar kelüdo. Biz korkunçtu avalda jaşay albaybiz. Oşun üçün biz Palestinaliklarga çavul jasadık. Özüyle alga çavul jasadık. Özüyle alardın adamdarını öldürdü. Anan alar job kaytarışkanda bular biz üçün korkunçtu jaratışuda de koydu. Dünyalıktor tandagan uşul mitamdık jana zorduk zombuluk ıkmasına ötü tan kalasın. Jugoruda da men aytkanday musulmandarda birimdik joktuktan ele munun bari bolup jatat. Allah Taala rahim kılsın uşul beyküno Palestinaliklarga da rahim kılsın jana alardı her türlü zulümden saktasan. Amin. Amin. बयान आ रहे हैं कि हम Amin. खौफ की हालत में नहीं रह सकते इसलिए हमने फलस्तीनियों पर हमला किया खुद ही पहले हमला किया खुद ही उनके लोग मारे खुद जब उन्होंने जवाब दिया तो कह दिया ये हमारे लिए खौफ पैदा कर रहे हैं ये अजीब धौंस है और ये अजीब तरीक है जो दुनिया वाले अपना रहे हैं सिर्फ इसलिए जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि मुसलमानों की कोई इकाई नहीं है अल्लाह ताला रहम फरमाए और इन मासूम फ़लस्तीनियों पर भी रहम करे और इनको हर किस्म के जुल्म से बचाए अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر